El tardo voy atado a la coyunda, la noche espera. Y la cerviz levanta. Y el que tiene el cuchillo a la garganta, en alguna esperanza el vivir funda. Espera la bonanza, aunque se hunda. La nave a quien el mar bate y quebranta. Solo el infierno causa pena tanta, porque de él la esperanza no redunda. Es común de este bien a los mortales, pues quien más ha alcanzado más espera, y a veces el que espera al fin alcanza. Mas a mí, la esperanza de mis males, de tal modo me aflige y desespera, que no puedo esperar ni a una esperanza. Que no puedo esperar ni a una esperanza, me dice la fortuna, aunque inconstante. Yo era un hermano muerto y un amante de su vida homicida en mi confianza. Esperar vida o muerto, ¿quién lo alcanza? Esperar que en la ausencia sea constante amor, es esperanza de ignorante, que es huésped de la ausencia la mudanza. Al homicida de mi hermano adoro, pese sea igual a mi tormento alguno, pues amo, aborreciendo juntamente. Dos muertos, aunque el uno vive lloro, que si la ausencia es muerte, todo es uno. Un hermano muerto y un amante ausente. ¿Quién materias a tus quejas, que tantas formas, sin ver, que sabe el temor, poner a las paredes orejas? ¿Y por quién las tuyas son, que de escuchar tus fatigas, a llorar las mías me obligas, hermana, a tu imitación? Falta mi causa. Es en vano la pena que me ha afligido. No he de llorar si he perdido todo el bien con un hermano. Pues salgo del cuarto grado de ese parentesco yo. ¿O acaso no se murió para mí? ¿Que te duele que le llore mal muerto cuando bien le quise vivo? Qué diferente motivo de llanto a tu desconcierto. Todo, hermana, se me alcanza. No dan tus ojos ni luto a muertos, ni son de luto lágrimas con esperanza. Porque ellas mismas publican, por más que lo has encubierto, que doblando por un muerto, por otro vivo, replican. Ya sé por quién es el llanto. Así como cree el ladrón, que son de su condición, crees los tú. No me espanta que imagines disparates que a tanto pasan en ti. ¿Tan boba te parecí, por más que encubrirte trates, que jamás eche de ver lo que a don Felipe quieres? Siempre somos las mujeres, si lo pretendes saber, mucho más largas de vista que los hombres. Penetramos las almas cuando miramos, sin que el cuerpo lo resista. A Eva crió después Dios que Adán, y aunque postrera, fue en ver la fruta primera de tan costoso interés. No pienses, doña Lucía, que has de poder esconder tu amor, porque soy mujer y veo mucho. Hermana mía, ¿tienesme por hombre a mí? ¿O miro con cataratas que por lince te retratas y a mí por topo? Si a ti te parece que penetras los corazones, también creo yo que mis ojos ven las más escondidas letras. No culpes, hermana, al muerto, pues solamente don Felipe, el matador, es deudor de este llanto. Bien, por cierto, luego quise yo jamás a don Felipe. Jesús, querer, bonita eres tú, hasle aborrecido más que el torno a las guindas. Eso, ¿no es claro? ¿Eras tú, mujer, que ya nadie había de querer? Tú no eres de carne y hueso. A lo menos fuera afrenta que amara yo a quien le diese amado. ¿Cómo así? Porque no es hombre de cuenta en quien tú los ojos pones. Y cuando tenga valor solo por tenerle amor, tú le quieres. Mil razones pasó. Y en conclusión, ya sabes lo que perdía. Si elección de mi amor hiciera, de quien tú haces elección, porque dijeran de mí, teniéndote, a quien te precio y sirve, por fría y necia, que me parecía a ti. Soy yo la misma frialdad, y eres tú el mismo calor. Andan perdidos de amor los hombres por tu beldad. Eres un sol en el talle y hasle parecido en todo, de tal suerte que del modo que ninguna osa mirarle, porque los ciega el resplandor que viste en sus rayos rojos. Nadie pone en ti los ojos porque los ciegas de amor,
Y así, aunque abraza y admira tu hermosura de mil modos, como el sol te alaban todos, pero ninguno te mira. Yo, que ni abrazo ni quemo, sin ser sol ni ser aurora, de tu discreción me río. Pues con más que hielo y en frío, tengo muchos pretendientes, que a pesar de tu beldad, estiman más mi frialdad que no tus rayos ardientes. Serán amantes felpados, testos rubios, los cateles, que para que no los sueles, irán a verte forrados, porque como cada día tuerca las cosas en los cielos, y ya se venden los hielos, estimaránte por frío. Mas, ¿qué dices? ¿Que también don Felipe te adoraba y con tu nieve temblaba su fuego? ¿Quisote bien? Así le quisiera yo. ¿Que no le quieres?